أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн, Аллагь буюрса, 11 мартда 2019 йыл сыйлы болгъан асгьабаланы хабарларындан 39 асгьаба Билал асгьаба, радияллагьу ангьу, оьзюгер Аллагь рази болсун, я Аллагь. Биринчилей, барыбыз да негет этейик Аллагь учун межитде иътикаф этме. Мен негет этдим Аллагь учун межитде турмагъа, шунда тургъан чакъы заман. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Билал асгьаба, радияллагьу ангьу, ону билмеген адам ёкъдур. Яшлар да биле, гьатта душманлар да биле. Намаз чакъырагъан ким болгъанын деп сорасанг, гьатта душманлар да биле Билал асгьабаны. Нечик арив иш геле, биле Билал асгьабаны. Неге тюгюл эсе, билмеге шону тийишли болду бары да бусурманлагъа. Гьар гюн биз намаз чакъырагъан тавуш биринчилей Пайхаммаргъа ва бары да бусурманлагъа намаз чакъыргъан бизин Билалыбыз, Билал асгьаба, радияллагьу ангьу. Намаз чакъырмакъ деген зат, къардашлар, кёп, кёп уллу затдыр бизин динибизде. Кёп бусурман тюгюл адамлар бардыр. Гьатта яда гюнагь этеген адамлар шо намаз чакъырагъан тавушну эшитген заманда токътап, эс тавуп, тавба этип, бусурман болгъан. Намаз чакъырмакъ, шо намаз чакъырагъан тавуш нечакъы ерге бара буса, шо бары да тереклер, ташлар шагьатлыкъ эте дей шо адамны бусурманлыгъына. Янгыз авлакъда бусанг да, динибизде гёрсете, намаз чакъырып, сонг къамат этип намаз къылмагъа. Ону да себеби, янгыз болсанг да, авлакълардагъы малайиклер, жинлер, шо гёзюнг сени гёреген чакъы ердеги бары да зат шо адамгъа жамаат болуп, ёлдаш бола деп айта. О саялы биз айтабыз, бир-бир межитлерде бир адам да болмай десе, сен сююн, сагъа ёлдашлар, малайиклер, жинлер болады. Жинлер де бусурманлары шолар да къошуладыр. Къардашлар, Билал асгьабаны билген булан болмай, Билал асгьабаны сюймек булан да болмай. Биз барыбыз да, бизге сораса, нечакъы да айтабыз, Пайхаммардан башлап асгьабаланы да барысын да сюебиз деп. Тек сюймек бола шоланы ёлунда юрюсенг. Шо Билал асгьаба бир де къоймай намаз чакъырып, къамат этип, намазгъа белсенгенде йимик сен де белсенсенг, сен де шо Билал асгьабаны сюйген боласан герти кюйде. Билал асгьаба оьзю бир адамдыр деп айта асгьабаны арасында. Шо оьзюню вакътисинде, оьзюню инанагъан затында токъташып, «Агьадун агьад, агьадун агьад» деп барыбыз да эшитгенбиз. «Къул гьуваллагьу агьад», Аллагь бир деп. Шо сёзню айта туруп, нечакъы къыйынлыкълагъа да сынмагъан. Гьали башгъалагъа, гьали Аммар бин Ясир, Аллагьгъа ортакъчы тут, Пайхаммаргъа инанмайман деп айт деген заманда, оьзюгер бек къыйын болгъан заманда айтып, оьзюню азапдан къутгъаргъан. Сонг Пайхаммаргъа гелип, Пайхаммар айтгъан: «Юрегинг нечикдир?» — деген. «Юрегим Аллагьгъа инана», — деген. «Алайса сен Аллагьгъа инанагъан кюйдесен», — деген. Шолай динибиз енгиллик берген, сени бек къыйнагъан заманда, чарасыз болгъанда айтмагъа шолай сёзню. Амма Билал асгьаба, радияллагьу ангьу, нечакъы яраса да, шо сёзню айтмагъан. «Агьадун агьад, агьадун агьад», шо сёз булан тургъан. Билал асгьаба, радияллагьу ангьу, ислам динге шо башлап гиргенлени арасындадыр, етти адамны бирисидир. Абубакар асгьабаны къолунда бусурман болгъан Билал асгьаба да. Сонг да Билал асгьаба, радияллагьу ангьу, биринчилей оьзю, гьали ислам дин 3 йыл яшыртгъын юрюген даъват, шо башлапгъы уьч адамны ичиндедир деп айта, ислам динни билдирген, бусурманлыгъын гёрсетген. Биринчи Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам, сонг Абубакар асгьаба, сонг Билал асгьабадыр деп айта. Субгьаналлагь, машааллагь, не зат айтсанг да, къул, оьзюню якъламагъа адамы болмагъан, янын тутмагъа ёлдашлары болмагъан, я о кюйде малы болмагъан, болса да Аллагь учун оьзюню къоччакълыгъын гёрсетген адамдыр. Кёп къыйынлыкъларда янгыз Билал асгьаба намаз чакъырмакълыгъы булан белгили болмагъан. Арив тавушу болгъан нечакъы да, амма намаз чакъырмакълыгъы булан адамланы арасында белгили болса да, дагъы да ондан къайры кёп затлары болгъан Билал асгьабаны, радияллагьу ангьу. Билал асгьаба, радияллагьу ангьу, Пайхаммаргъа, пайхаммарлыкъ гелгинче алдын, Пайхаммардан 10 йыл гиччи болгъан деп айта. Шо биринчи гюнлеринде, шо биринчи даъватны гюнлеринде бусурман болгъан. 30 йыл болагъан заманда бусурман болгъан Билал асгьаба. Къарагъыз гьали, бизден нечакъы бизде 30 йыл бола. Гьали шо Билал асгьаба этген затны къырыйын самагъа этмеге болабызмы биз? Лап яшавунда, арив яшама сюеген вакътисинде. Гьали биз эсгережекбиз, иншааллагь, нечик яшавдан Билал асгьаба нечик къыйынлыкълагъа тюшдю Аллагь учун. Билал асгьаба бир заманда да оьзюню макътагъанны сюймеген. Бирев макътаса, айта болгъан: «Иннама ана абдун хабашийюн». Мен хабаши къулман деп, о бир къулман, оьзюню шо къул экенин даим эсгере болгъан бирев макътаса. Валлагьи, бизге де, къайсыбызгъа да гьар ишде оьрлюкню алгъан заманда тийишлидир оьзюбюзню ким экенибизни гёз алдыбызгъа заман-заман шулай салып турмагъа, нафсыбыз бизин алдатмасын учун. Ким эдинг? Не себепден ким болдунг? Сонг да Билал асгьаба, радияллагьу ангьу, Каабагъа минип, бусурманлар баягъы къувалангъан эди Маккадан. Янгыдан Каабаны алгъан сонг, биринчи адамдыр ислам дин гелген сонг Каабаны уьстюне минип намаз чакъыргъан. Кёп капирлени юрегин яллатгъан, неге тюгюл эсе пешенбе йийген къул огъар болуп алгъан гьал Каабагъа минеген кюйде. Ону хабарларын онда эсгерербиз. Сонг да Билал асгьаба биринчи адамдыр Пайхаммар булан бирче ислам дин гелген сонг, кёп заманлар Каабадан, Маккадан бусурманлар да къувалангъан сонг, къайтып гиргенде, ичине гирип, Пайхаммар булан намаз къылгъан адам. Нечик уллу даражалар болма тарыкъ Аллагьны янында Билал асгьабаны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню янында шо кюйде Билалны абурламагъа. Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, кёп айта болгъан: «Абу Бакр саййидуна». Абу Бакр бизин бийибиз деген. Ай, бизин лап уллубуз. «Ва аътакъа саййидана». Ва азат этди, къуллукъчулукъдан чыгъарды бизин бийибизни деген. Саййидана, ай, Билалны. Гёресен, шонча къоччакълы, абурлу Умар асгьаба да къул биле алгъан заманда, бирев де пешемейген, санамайгъан Билалгъа ким айта бийибиз деп? Умар асгьаба айта, радияллагьу ангьу. Умар асгьаба ким экенин барыгъыз да билесиз. Сонг да оьзюню яшавунда ерде аякълары юрюй туруп, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан адамдыр, огъар женнет булан сююнч берип: «Билал, сен не зат булан женнетге менден алда гирдинг?» — деп. «Сени аякъларынгны тавушларын эшитемен женнетде. Гьей, Билал, сен не этесен?» — деген. Адамлар билмейген бир не этесен, бармыса деп. Олар, Билал айтгъан, не билсин, не амалын Аллагьу Таала, не амалдан таба гётерген оьзюню. Ола, мен билеген чагъы, деген, бир де мен намазым бузулуп, намаз жувунмай къоймагъанман, деген. Гьазир намазынг бузулгъандокъ, намаз жувунмай къоймагъанман. Сонг да, деген, арты булан эки ракаат сюннет намаз да къылмай къоймагъанман, деген. Сюйсе, шо адатгъа гийирсенг, иншааллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шону булан, шону булан деп айтма да айтгъан, дей. Ай, Пайхаммар токъташдырды, шо женнетге гирмекни себеби болгъан экен, айрыча шончагъа да адам намазы булан турмакъ. Неге? Намазы булан тургъан чагъы заман шайтангъа сен бек къыйынсан. А эки ракаат намазда, о да сени ясагъан къаркъарангдан садагъадыр. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге насип этсин шу Пайхаммарны ва Билал асгьабаны юрютген ёлун, суннатын юрютмеге. Билал асгьабаны хабары деп айта. Заманлар гетмек булан, ону айландырып-айландырып хабарласа да, адамлар ялкъмайгъан хабардыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьижрат этгинчеге 43 йыл алда тувгъан деп айта. Шундан англашылды, 13 йылдан сонг гьижрат этген чи Пайхаммар. Дагъы ондан алда да 30 йыл, 30 йыл болагъан заманда бусурман болгъан. Атасы муну Рабагь, Билал бин уланы Рабагьны деп, Рабагь болгъан атасы. Амма анасы Гьамамат деген къатынгиши болгъан. Анасы муну къара къатын болгъан. Кёбюсю Билал асгьабаны мысгъыллайгъан болгъан. Жагьилиятда да, гьатта бир-бир бусурманлар, заип иманы, «Гьей, къара къатынны уланы», — деп. Ону да хабары бар. Бир бусурман адам оьзюню шолай мысгъыллагъан заманда Билал асгьаба юреги къыйналып, Пайхаммарны янына гелип айтгъан: «Шулай мени бирлери мысгъыллады». Иншааллагь, ону да эсгерербиз. Уммул Къура деген юртда оьсген. Етим, Бани Абдиддар дегенлени етимлени арасында шолагъа мюлк этилген яш адам болгъан. Къара, етимлер бар чы, гьали билебиз, етим, етим деп. Етиммеге мюлк этилген болгъан. Гючю ёкъ, къарама адам ёкъ адаммагъа шуну мюлк этип къойгъан. Муна шу сизге кёмек деп. Шолай мюлк болгъан. Атасы Билалны васият этген болгъан Умайя бин Халаф деп, лап капирлени арасында яманланы бириси. Оьзюгер Аллагьны налаты болсун. Умайя Халафны уланы. Бек инжитген адамдыр шу Билал асгьабаны. Маккадагъы капирлени уллуларыны, башчыларыны бириси, шу Абу Жагьалны нечик билебиз, шону ёлдашы. Маккада янгы динни нурлары яйылгъан заманда ва Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам «Ла илагьа иллаллагь» деген калимагъа чакъыргъанда, Билал асгьаба шо башлап ислам динге гелгенлерден болду. Шо биз айтгъан йимик бир нече адамны арасында. Шолардан Билал асгьабадан алда бусурман болгъан Хадижа бинту Хувайлид радияллагьу ангьа. Аллагьумма салли. The Bluetooth device is ready to pair. Аллагьумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад ва саллим. Сонг Абу Бакр Сыддикъ радияллагьу ангьу. Сонг Али асгьаба радияллагьу ангьу. Сонг Аммар бин Ясир, эшитгенсиз, шо биринчи ата-анасын, анасыны гёзлерин де сокъур чыгъарып, атасын да оьлтюрюп, муна шу Аммар болгъан, оьзюню бек къыйнагъан заманда, «Яхшы, сиз айтагъан Мугьаммат пайхаммар тюгюл», — деп, сонг къайтып пайхаммаргъа гелгенде, «Юрегинг нечикдир?» — деген. Асгьабалар айтма башлагъан: «Аммар динден тайды, Аммар динден тайды», — деген. Пайхаммар сорагъан бугъар: «Нечикдир юрегинг сени?» — деген. «Валлагь, юрегим Аллагьгъа инана», — деген. О заман пайхаммар айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бары да асгьабалар эшитеген кюйде: «Аммар аякъларындан башына ерли имандан толгъан», — деген. О саялы загьирине къарап адамны бир затны, бир гюнагь иш этип къойса да, хата иш этип къойса да, огъар багьа берме ярамай, ону юрегин Аллагь биле. Хабарларда эсгере, шо Билалны инжитгенде йимик, Билалны къыйнагъанда йимик, биз биревню де билмейбиз деп айта, шончакъы да бек къыйнагъан деп айта. Билал асгьаба бусурман болгъан кюйюн хабарлайыкъ бир башлап. Гьали Абубакарны къолунда бусурман болгъан дедик, тюгюлмю? Нечик болгъан? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Гьали мунда сизге бир адамны атын эсгерейим. Абдуллагь бин Жадаан деген бир гиши болгъан. Ону къуллары болгъан, раблар, 100 къулу болгъан. Шо адам, баягъы пайхаммаргъа кёбюсю бусурман болагъанлар, табиъ болагъанлар ким бар эди? Къуллар эди, ярлылар эди, байлар, гьакимлер яшамай эди. Бу адам оьзюню къуллары кёп бусурман болуп барагъангъа, къуллар, я оьзюнюки тюгюл, булай савлай Маккадан къуллар бусурман болагъангъа, оьзюню къулларын Маккадан къувалап чыгъарып къойгъан болгъан. Бизден алдын бир затгъа шулар гирмесин, къуллар деп, оьктемлик этип, биргине-бир Билалны къойгъан болгъан деп айта. А Билал инамлы, арив, яхшы къойчу болгъан. Дагъы бир гюн Билал маллар сакълап турагъан заманда Абубакар да, пайхаммар да, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Билалны янына гелген. Билалгъа айтгъан: «Я, бизге сютюнг ёкъму бермеге?» — деген. Я, Билал айтгъан: «Бу маллар меники тюгюл чю», — деген. «Гёресен, мундагъы гелтиликни. Мени шу малланы арасында биргине-бир малым бар», — деген. Дагъы пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Къайда, гелтир шо малынгны», — деген. Шо малны гелтирген заманда пайхаммар савуп оьзюню къоллары булан, оьзю де сют ичген. Сонг къайтарып, еринлери тола эди деп айта. Билал асгьаба оьзю гёрген зат. Сонг Абубакар асгьаба ичген. Абубакаргъа савуп бергенде, малныкинде ол кёп зат болмай чы. Къайтарып, еринлери бошагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къайтарып еринлерин сыйпагъан, къайтып еринлери толгъан. Сонг Билал оьзю де ичип, къайтарып еринлери малны толгъан. Гьеч муну кемитмеген. Сонг пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан Билалгъа: «Гьей Билал, сен бусурман болма сюймеймисен?» — деген. «Болмай боламы бу аламатны да гёрген заманда, булай пайхаммарны нурун да гёрюп, булай арив исси кюйде сёйлеген заманда? أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», — деп иман шагьадат салгъан. Сонг Билал асгьаба, радияллагьу ангьу, хабарларда эсгере, малларын къоюп, пайхаммарны янына бара къала болгъан деп айта. Малларына къарамаса да, маллары семирме де семире болгъан, сютден де еринлери тола болгъан. Шу Умайя бин Халаф, биз айтагъан Абу Жагьал йимик яман гиши, о айтгъан: «Я, шу Билалны маллары нечик айрыча семире, нечик сютю де бола. Бизин малларыбыз да шонда тура. Шо бир шеклигим бар шогъар. Шо пайхаммаргъа ёлугъадыр, шо Мугьамматгъа», — дей болгъан. Яни пайхаммар деп айтмай, Мугьамматгъа ёлугъадыр. Гьатта капирлер биле болгъан пайхаммарны гертилигин, пайхаммаргъа къошулгъан адам баракат болгъан. Тергеме башлагъан Билалны артындан тюшюп. Бу Абдуллагь бин Жадангъа айтгъан, олар шону тергеме тарыкъ деп. Тергеп башлагъан. Гьасили, бир гюн Билал асгьаба Каабаны янына барып, ханчгъа тюкюре. «خاب من عبدك وخسر، خسر وخاب من يعبدك». Оьтюлдю ва оьтдюрдю, талайсыз болду сагъа къуллукъ этеген адам деп, ханчгъа тюкюрдю. О аралыкъда бу Абу Жагьал, булар бирисилер яшыртгъын къарап тура болгъан. Яни Каабагъа гелген заманда бусурманны тюгюлмю айырып бола о ерде этеген затына, ханчгъа къуллукъ этеми. Олар гёрген, билген, олар Билал герти бусурман болгъан экен. Сонг бара алгъасап Абдуллагь бин Жадангъа, бу Билалны бийине. Барып: «Гьей Абдуллагь бин Жадан, — дей, — налат болсун сагъа, бусурман болгъансан сен», — деген. Бу эсине гелген, къулу бусурман болмас эди, къулу бусурман болгъанын яшыргъан, оьзю де бусурмандыр деп эсине гелген бу Умайя бин Халаф. О айтгъан: «Биллати вал Узза, ханчар булан ант этемен, мен бусурман болмагъанман», — деген. «Шо бусурман болгъан буса, мен сизге къояман шону», — деген Билалны. О заман Абу Жагьал да, Умайя да, бирисилер де, бары да къошулуп, шо Билалны къыйнамагъа башлады. Шуну къыйнагъанда йимик узакъ къыйнамады деп айта бирисинде. Иншааллагь, ону хабарын эсгерербиз. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. وعانى من قسوتهم وبطشهم وغلظ قلوبهم. Билал асгьаба шо Макканы уллуларындан, шоланы лап яманларындан, къасават юрек, къатты, къалын юреклеринден къыйынлыкълар гёрдю. ва сабурлукъ да этди, бирев де этмеген кюйде. Абубакар асгьаба мундан алда бусурман болгъан, ону абуру бар эди. Бек уллу савдюгерчи эди. Огъар бусурман болса да тиймей эди. Али асгьабаны да тухуму бар эди. Пайхаммарны тухуму да абурлу тухум эди. Амма булай къуллар, къаравашлар, Сумайя йимик, Аммар йимик, буланы бек инжитди деп айта. Сумайяны Абу Жагьал къурсагъыны тюп ягъындан уруп, гёзлерин чыгъаргъан сонг, аркъасындан копьёну чыгъарды. Яман, яман эрши сёзлер де огъар сёйлей туруп. Биринчи ислам динде шагьит болгъан къатынгиши аты кимдир? Атын къойма сюйсегиз къызларыгъызгъа, таза Аллагь учун жан берген къатынгиши Сумайя. Арапларда кёп бар о ат, Сумайя. Гьали бугъар этеген азап, гюн къызгъан заманда, ортасына гелген заманда, Макканы бек бир къайыр чагъы бар, бек къызагъан. Гьатта хамурну салсанг, бишеген кюйде. Опуракъларын да чечип, алнына щитлер де гийдире болгъан. Гьали давгъа ат барагъан заманда ат булан окълар гирмесин деп, шолай темирлерден щитлени де гийдирип, темир дагъы да бек къыза чы. Шо гюнню тюбюне салып, яллата болгъан деп айта. Къаркъарасындан май агъагъан кюйде, майлары ирийген кюйде. Дагъы асгьабаланы бирлери Билалдан сонг да шолай азаплагъа тюшген заманда, олар айтагъан затланы айта болгъан, юреклери Аллагьгъа инанса да. Билал тюгюл эсе. Аллагь оьзюне рази болсун, оьзюн де Аллагь рази этсин. Гьали ислам динде булай зат бар. Огъар айта рухсат дей. Сагъа Аллагь енгиллик берген. Сюйсенг, олай айтып къойма да ихтиярынг бар. Тек айтмай оьлсенг яхшы, Аллагьны янында даража оьр. Гьали огъар рухсат дей. А бу якъда ибагьа, гьалал деген зат бар. Масала, гьаракъы. Гьарам чы ичмеге гьаракъыны. Чарасыз болдунг. Ичмесенг, гьали шо ерде оьлесен. Яда буса сени ичмесенг, оьлтюре. Шо вакъти сагъа ичмек яхшымы, ичмей оьлмек яхшымы? Къайсы яхшы? Ичмек яхшы. Неге тюгюл эсе, чарасыз болгъанда гьаракъы гьалал болду. Гьалал чы, сагъа гюнагь ёкъ. А сени сакълама чархынгны бу ерде артыкъ деп айта. Шону булан динни мысгъыллайбыз деген зат болмагъан сонг, ол сен шо ерде ичсенг, сени къоя буса, оьлтюрмей, ичмеге гьалал. Гёрдюнгмю? О гьалал бола, а мундан буса енгиллик бериле дей. Сюйсенг, ихтиярынг бар. Сюйсенг, айтасан, Аллагь ёкъ, къутулгъан сонг къайтарып Аллагьгъа къайтасан. Яда буса Аллагь бар, агьадун агьад дей туруп оьлюп гетесен. Амма осу буса яхшыдыр деп айта. Къара, о Аллагьгъа байлавлу гьакъ, а бу чархынга байлавлу гьакъ. Мунда гьатта алимлер айта, бирлери борч деген. Ич, ичмесенг оьлтюремен деп, герти кюйде оьлтюрме де оьлтюре буса, амма булай юммакъ, бош юммакъгъа ярамай, булай деп айтгъан эди, ичип къойдум деп. Герти оьлтюре шо ерде гьали сени. Олай бир асгьабаны сынагъан болгъан, ич, бек ач этип, аш да бермей, сув да бермей, артда донгузну этин де салгъан, гьаракъы да салгъан. Ичмеген, гьаракъыны да ичмеген, донгузну этин де ашамагъан, тек оьлмеген. О айтгъан: «Сиз билесиз, — деген, — бизин динибиз чарасыз болгъанда оьлген затны да ашама гьалал эте, донгузну этин де гьалал эте, ичмеге де гьалал эте. Валлагьи, — деген, — болса да, — деген, — мен сизин гёнгюгюзню кюл этип, — деген, — шону этмесмен», — деген. Шолай асгьабаланы ёл тутгъанлары да болгъан бирлери. Гьа, шоланы гёнгю кюл этмесин. Шу Билал асгьабаны инжитген адам ким болгъан? Умайя бин Халаф, башын тутгъан адам. Шону аты эсге гелген заманда, Аллагьны налаты болсун оьзюгер деп, шайтангъа йимик налат берсе де ярайгъан адам. Ва шону лап гючлю яман адамлар, яни бий, бийни адамлары бола чы. Шолар айрыча Билалны, ону неге, шо къул Билалны уьстюнден неге айрыча бек тюше? Шону бек къатгъанын гёрген чагъы, шону сындырма къарай. Кепи геле гьали, шайтан да къоймай, сындырма къарай. Тек сынмагъан Билал асгьаба. Уьч гьарпны айтып тургъан. Алиф, хи, дал. Къул гьуваллагьу агьад деп айтагъан йимик. Къул гьуваллагьу агьадны ким 10 керен охуса, гьар гюн женнет агьлю болур деп айта шо адам. Къул гьуваллагьу агьадны 10 керен охугъан адам шо гюн оьлюп къалса, шексиз женнетге гирер деген. Шу агьад деген сёз айрыча яйылгъан бизге Билал асгьабадан таба. Сонг да Билал асгьабаны о биширегенден къайры бир нече адам гётерип, шу уллу ташланы сала болгъан деп айта къурсагъына. Нечакъы азапны къыйын этсе де, «Агьадун агьад, агьадун агьад», шону айтып тура болгъан. Бизде уллулар эсгере бола, Бадави къади деп. Гьар коммунистлени вакътилеринде гьар кимни гьар тюрлю кюйде оьлтюрген, биревлени бишкъы булан эки бёлген. А Бадави къадини деп айта, тюгелекге салып, чома болгъан. Гьали де бармы Аллагь дей болгъан, гьали дагъы да бек бар дей болгъан. Къайтарып чыгъарып, къайтарып чома болгъан. Гьали де чыгъаргъанда, гьали дагъы да бек бар дей болгъан. Шо кюйде оьлтюрген дей Бадави къадини. О кюйде бирдагъылары бар, тамчыны тюбюнде оьлтюрген дей. Башына шу сув тамагъан кюйде, танг, танг, шу башын узакъ сув тамып турса нечик, о тешик къоймай, шолай оьлтюргенлери бар. Бирлери буса бишкъындан эки бёлгенлери бар. Аллагьу Таала, я Аллагь, оланы да шагьатлыгъын Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь. Огъар айта болгъан Билалгъа: «Айт, Аллат вал Узза». Гьали биз Аллагь, Аллагь, Агьад деп айтамыса, ханчаны атларын айт дей болгъан. О буса: «Аллагь, Мугьаммад. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь». Дагъы зат чыкъмай болгъан. Ханчаны атларын айт десе, я, мени тилим айланмай сиз айтагъан затгъа дей болгъан. Дагъы да бек къыйнай болгъан. Шолай къыйнап битген сонг да, гьали бите чи адамны. Шо вакътиде де не эте болгъан? Сонг шу Умайя бин Халаф, оьзюгер Аллагьны налаты болсун. Оьзлер ялкъгъан заманда шондан. Къара, лап бийлер оьзлер уьстюне тюше болгъан. Тапшуруп къоягъандан къайры. Тамагъына, бойнуна аркъан байлап, яман аркъанны оьзюню де. Сонг Маккадагъы яшлагъа айта болгъан: «Тутугъуз шуну», — деп, бир къулайны сюйреп айланагъанда йимик, Макканы орамларындан Билал асгьабаны сюйрей болгъан. Гёресиз, нечакъы сюйресе де, нечакъы къыйнаса да, Аллагьу Таала муна 1400 йыл гетген, Билал асгьаба бар, огъар Аллагь рази болсун деп, Аллагьны разилигин беребиз, о бирисилеге Аллагьны налатын беребиз. Аллагьумма салли. Салават салма эсибизге салабыз. Аллагьумма салли аля Мугьаммад ва аля али Мугьаммад ва саллим. Шо кюйде Билал асгьаба ай къалды деп айта, ай. Вагь, гьали Абубакар асгьаба бек бай асгьаба болгъан. Нечик ону о кюйде къыйнап турма къойгъан? Гьали гьар соравгъа жаваплары бар. Асгьабалар пайхаммардан изну гелмей туруп, яда Аллагьдан буйрукъ гелмей туруп, гьали токътагъан. Неге? Гьали шо Билал уьлгю болду бизге, къыямат гюн болгъунча Аллагь учун, Аллагь оьзюню динин тутуп, бусурман адам чыдамагъа. Бир гюн пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону къыйнайгъанын гёрген заманда айтды: «Бизин яныбызда малыбыз болгъан буса, пайхаммарныки ёкъ чу, шуну сатып алып къутгъаражакъ эдик», — деген, шо къыйынлыкъдан. О заман Абубакар асгьаба, радияллагьу ангьу, шуну сатып алып къутгъарды. Сонг пайхаммаргъа алайгьиссалату вассаламгъа гелип, айтма да айтды: «Мен Билалны сатып алдым», — деп, къыйнайгъанлардан. Пайхаммар айтды: «Ашарика я Аба Бакр? Сатып алгъанмысан, гьали къул бола чы сатып алгъан, гьали Абубакарны болду. Ортакъ къул этейик бизге», — деп айтды пайхаммар. О заман Абубакар асгьаба айтды: «Мен ону азат этгенмен», — деп. Не пайхаммар ортакъ этейик деген заманда, гьали оьзюнюки де болса ярты, яни оьзюню де ихтияры бола, огъар енгилликлер, гьар затлар этип бола. Гьали муну сатып алгъан кююне къарайыкъ, асгьабалар. Умайя бин Халафгъа Абубакар асгьаба айтгъан: «Сат шуну магъа», — деп. Умайя бин Халаф багьасын бираз багьа этген, бир башлап. «Нечакъыгъа сатасан?» — деген. «Тогъуз увуч алтынгъа», — деген. Шунчагъа толтуруп, тогъуз увуч алтын. Биле алгъан заманда аз акъча тюгюл чю алтынгъа. Абубакар асгьаба рази болуп, шончагъа алтын берип, Билалны алды. Алып битген сонг, Умайя айтды Абубакаргъа бир мысгъыллап: «Сен эгер шу Билалны бир увуч тюгюл эсе алмайман, дагъы артыкъ бермеймен деп айтгъанмысан, — деген, — шогъар да мен шону бере эдим», — деген. Ай, пешенмей, мысгъыллап айта. Сонг Абубакарны сёзлерине къарайгъыз. Радияллагьу ангьу. «Лав абайта байгьагьу илла би миатин лаштарайтугьу». Амма сен шону бермеймен, 100-ге тюгюл, 100 увуч алтынгъа тюгюл бермеймен деп айтгъанмысан, — деген. Тогъуз тюгюл, 100. Мен шо вакътиде де шуну сатып аларман деп, Сатып алар эдим деген. Сындырып къойгъан еринде. Бизге бу абурлу, сыйлы деген. Ону абурлу, сыйлы экенин, иншааллагь, Пайхаммар янында гёрерсиз хабарны артында. 100 тюгюл, валлагьи, 100 тюгюл, мингени берсе де, багьасы уллу болгъан экен Билалны. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьижрат этмеге изну берген заманда Маккадан Мадинагъа, шонда Билал да динни юрютмек учун Мадинагъа гёчгенлени арасында болду деп айта. ونزل هو والصديق وعامر بن فهر, Абубакар асгьаба да, Билал да, Амир бин Фагьр да бир уьйде. Билал йимик, Амир бин Фагьр да шулай азаплагъа тюшген адам. Гьали Абубакар асгьабаны о гьалда бек къыйнагъан деп хабар ёкъ. Аз-маз инжитген, амма абуру, сыйы бар адамгъа онча тийип болмагъан. Шонда Мадинада гьумма деген янув аврув болгъан, иссилик гелеген. Билал асгьаба оьзюнден шо янув тайгъан заманда тавушун да гётерип, назму къайдада айта эди деп айта. ألا ليت شعري هل أبيتن ليلة بفخ وحولي إذخر وجليل، وهل أردن يوما مياه مجنة، وهل يبدون لي شامة وطفيل. Озокъда, асгьабалар арив яшавну сюймеген деп болмайсан. Гьали шу назмугъа тынгласанг, но Аллагь учун гёресен, нечик арив яшавну сюе болгъан, назму айта болгъан. ألا ليت شعري, ай, шу мени назмум. Бир гече сама Фаххин деген ерде, эй, Маккадан чыкъгъан ер оьзю, гьали маллар сакълай эди деп айтдыкъ чы. Алдынгъы яшаву нечик эди о? Гьап-парахат эди. Арив яшыл, яшыллыкълар, чечеклер. Шонда Макканы авлакъларында изхар, гьали арив ийис гелген шо. Гьали арапларда мискге изхар дей. Шолай ерлерде бир гече самагъа боламы экен къалагъан гюнюм деп айта болгъан. Баягъы кёп къыйынлыкълар да гёрдю чю, енгиллик гёрмеген бусурман болгъанлы. Кант этип де айтмай. Дагъы, وهل أردن يوما مياه مجنة, дагъы онда бир оьзенлер болгъан. Арапланы базар янында, Маккадан арида, шо оьзенге бир барарманмы экен деп. Магъа шондан туруп, Маккада эки де тав гёрюнерми экен деп назму айта болгъан. Маккагъа сагъына адам тургъан еринде, Мадинада буса да, шолай назмулар айта болгъан. Аллагьу Таала озокъда ону женнетдеги бавлары булан сююндюрежек, иншааллагь, сююндюрме де сююндюрюп турадыр. استقر بلال في يثرب بعيدا عن أذى قريش. Шолай Мадинада Билал асгьаба къалды. Ва Пайхаммаргъа савлай оьзюню вакътисин де, оьзюню де берди. Къайда барса барып, къайдан къайтса къайтып, шону булан намаз да къылып, къазаватгъа да барып, Пайхаммарны салкъынлыгъы йимик шу Билал асгьаба турду деп айта. Мадинада межит къургъан заманда шунда Билал асгьаба намаз чакъырды деп айта. Бир керен булай хабар да бар. Али асгьаба Пайхаммаргъа айтгъан дей: «Я Расулаллагь, я Билалдан эсе мени тавушум, гьарыпларын таза чыгъараман мен», — дей болгъан. Маккада тургъан, а Билал буса хабаши деп айта. Олар шенге сен, сен этип сёйлей, шенни. Гьали ашгьадугъа асгьаду деп бираз шенни сиге къайтара. О заман Али асгьабагъа Пайхаммар айтгъан дей: «اسكت يا علي, индемей тур, гьей Али», — деп айтгъан. Шону Билалны шен гьарпы да Аллагь янында сен болуп языла деген. О гьали намаз алгьам тюгюл чю. Арапларда ондан къайры охулагъан гьарплар бар. Сад болуп да охула, сен болуп да охула. Мисали, о намаз чакъырмалыкъда бузулмагъан. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къапу алдына гелип, «حي على الصلاة». Гьали булай намазгъа чакъыргъандан къайры, намазгъа чакъыра чы. Айрыча Пайхаммаргъа гьюрмат этип, булай уьй алдына да барып айта болгъан: «Намазгъа юрюгюз, талайлы болмай юрюгюз», — деп. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу уьюнден чыгъып гелегенин гёрсе, о заман къамат этме башлай болгъан. Гьали Пайхаммарны гелегенин гёргендокъ, гьали мундан не зат англашыла? Гьюрмат Пайхаммаргъа. Къамат этип Пайхаммар алгъасып гелмей. Шу Пайхаммарны гелегенин гёргенде шо вакъти эте болгъан къаматны. Бир-бирде асгьабалар 1 сагьат токътала. 2 сагьат токътала. Бир гече яссы намазда эртен болмагъа аз заман къалды деп айта. Асгьабалар олтургъан, бирев де барып айтмай Пайхаммаргъа: «Я, намаз къылмайбызмы?» — деп. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам чыкъгъан деп айта, яссы намаз къылгъан. Сонг асгьабалагъа айтгъан дей: «Ер юзюнде, — деген, — шунча заман намаз къылмагъа къаравуллагъан адам ёкъ деген, бизден къайры, сизден къайры деген. Ай, шунчагъа заман сиз Аллагь алдында оьретурма токътагъан чагъыгъыз, шо бары да ибадат деп де англатгъан. Гьали шу намазланы арасында токътайбыз чы 20 минут. Я, шону къысгъартайыкъ, яда тайдырайыкъ деп бола. Шу намазны къаравуллап токътагъан чагъы заман, шу намаздайын зувап алып турасан. Мисали, биз «Гьаййа ала салагь» деп намаз къылма чакъырабыз чы адамланы. Адамлар намаз гелме де чакъырып, намаз къылып къойсакъ тюз болмай чы, гел деп айтып, етишмей къала. О саялы бир 5 минут токътамакъ, 10 минут яхшыдыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Гьабашадан гелген копьёлар болгъан. Къысгъа копьёлар, бек абурлу, арив этилген, пачалар къолуна тутагъан копьё. Шолардан бирисин Пайхаммар оьзюгер алгъан, бирисин Али асгьабагъа берген, радияллагьу ангьу, бирисин Умар асгьабагъа берген. Оьзюндеги копьёсун Пайхаммар Билалгъа тутдуруп тургъан гьар заман. Шо Билалны къолунда тургъан. Шо Билал Пайхаммарны алды булан юрюй эди деп айта, оьзюню яшавун чагъы заман алдына салып шону юрюй эди. Пайхаммар дагъы ону байрамларда, байрам намазларда, янгур тилеме бара буса, даим шону алдына алып юрюй эди деп айта. Намаз къыла буса да, шону алдына сала эди деп айта. Гьали шу намаз къыла бусанг, алдына бир зат салмакъ, муна шулай затлардан гелген. Яда чыбыкъ саласан, яда буса тамны алдында токътайсан. Бадру къазаватда Билал асгьаба, радияллагьу ангьу, Аллагьу Тааланы ваъдасын гёрдю деп айта. Бусурманланы Аллагь нечик оьр этди. Шо Умайя бин Халафны да, бирисин де, бирисин де. Шо Умайяны гёрген заманда Билал айтгъан: «Мен бугюн яшамасман, сен яшасанг», — деп айтгъан. Бакъ, баягъы бек къыйнагъан чы. «Мен бугюн яшамасман, — деген, — сен яшасанг бугюн», — деген. Шо барып дагъы Умайяны оьлтюрме де оьлтюрген деп айта. Умайяны да оьлтюрюп, оьлюп гёрген, ва Абу Жагьалны да оьлюп гёрген. Шо Умайя оьлеген заманда бир тавуш чыкъды дей шондан. Савлай къазаватдагъылар бары да эшитди дей. Гьали давда тавуш эшитилеми? Шончагъа да шулай тавуш чыкъды дей. Аллагьу Таала гёрсетген шону оьлген. Ва барысын да шо къуюгъа ташлады деп айта капирлени башчыларын шо Бадру къазаватда. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам, муна Билалны абурлайгъан, сыйлайгъан ери къарагъыз. Гьали демократия деп бола. Ислам динде нечик, нечакъы раб, къул деп айта буса да, Аллагьу Таала нечик ислам дин гётере бусурманланы. Он минглер булан адамлар Макканы ала. Шонда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абубакаргъа да, Умаргъа да буюра: «Токътагъыз». Абубакарны да, Умарны да инбашына басып, Каъба, энни булай бийик болмаса да, Каъбаны уьстюне минген деп айта. Къайда барагъан зат деп, бирев де пешенмейген адам, лап сыйлы адамлар, Абубакар, ислам динге гелгинче де, инбашларына басып, Каъбаны уьстюне минип намаз чакъыргъан. Онда баягъы мунафикълер, гьариси гьар зат сёйлеме башлагъан. Шу къара хабашини, къаргъаны Каъбаны уьстюне минип гёргюнчеге деген, мен оьлген буса эдим деген бирлери. Бирлери айтгъан: «Алгьамдулиллагь» дегенде йимик, атам тюнегюн алда оьлгени яхшы, шу Билалны Каъбагъа минип гёргюнче деген капирлер. Атасы оьлгенине де рази, шунчагъа атама къыйын тиежек эди, шу Билалны бисмиллап тургъан. Олай айта болгъан дагъы байлары: «Эй Пайхаммар, сени алдынгда бары да къулларыбыз. О къулланы арасына гирип биз олтурма сюймейбиз», — дей болгъан. «Бизге айрыча вакъти бер, айрыча заман бер. Гьали олар булан бирче сени янынга биз де тынглап олтурсакъ, тангала бизин айтгъаныбызны этме сюймейген болажакъ, бизин пешенмейген болажакъ къулларыбыз. Олар бизден гьар заман аралыкъ болма тарыкъ арада», — деп айтады. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оланы сёзлерин озокъда Аллагьу Таала бугъар билдире, эшите. Бары да халкъ эшитеген кюйде айтгъан: «Гьей Каъба, — деген, — сен гертиден де Аллагьны янында абурунг бек уллу, — деген, — бек сыйлы, — деген. — Ва валлагьи, — деген, ант этген, — сени абурунгдан эсе бугюн Билалны, яни Аллагьны янында абуру кёпдюр, — деген, — ва уллудур», — деген. Каъбадан бары да капирлер. Гьали Билал мингенине тамаша бола эди. Сиз мингенине тамаша болмагъыз. Бу Каъбадан эсе кёп уллу Аллагьны янында деп, дагъыдан дагъы бек сындырды о капирлени юреклерин. Аллагьумма салли ала Мугьаммад ва ала али Мугьаммад ва саллим. Дагъы Пайхаммар Каъбагъа гиреген заманда уьч адам болгъан янында. Усман бин Талгьа, о ачгъычы, Каъбаны ачагъан адам, Ва Усама бин Зайд, оьзю сакълагъан уланы бар эди Пайхаммар, ону уланын уланы, ону уланы, гьасили, сакълагъан уланны уланы ва Билал асгьаба. Амма намаз къылгъаны Билал болгъан оьзю булан бирче. Дагъы гючден бусурман болгъан капирлер, олар да гёрген Билал асгьабаны. Тавуш, намаз чакъырып, гётерип тавушун чыгъаргъан заманда гьар кимни тиллери сёйлеме башлагъан. Юрегинде гюнчюлюгю, авруву барлар айтгъан: «أشهد أن محمدا رسول الله», — деген. «Я, мен шагьатлыкъ этемен, Мугьаммад Аллагьны элчиси», — деген. Жувайрат бинт Аби Жагьл, Аби Жагьлны къызы. Бусурман болгъан о да. «لعمري, амма мени оьмюрюм булан ант этемен, — деген. — لقد رفع الله لك ذكرك. Сени, — деген, — Аллагь гётерди», — деген. «أما الصلاة, — деген, — намазны да къылабыз, — деген. — Тек, валлагьи, бизин къардашларыбызны оьлтюрген адамланы, шу Билал буса да, Пайхаммар буса да, сююп болмайбыз», — деген. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. The Bluetooth device is ready to pair. Шонда Абу Суфьян да болгъан. Абу Суфьян да геч бусурман болгъан адам. О айтгъан: «Валлагьи, — деген, — мен бир зат да айтмайман, — деген. — Мен бир зат гьали сёйлесем, — мени ёлдашларына айта, бу да бусурман болгъан, янгы бусурман болгъан ёлдашларына айта. — Мен бир зат да айтмайман. Эгер мен бир калима сёйлесем, олар, шу агъачлар, ташлар барып Пайхаммаргъа етишдирежек», — деген. Ону бусурман болгъан хабары бар ону. Пайхаммаргъа бир къую къазма сююп, Каабада уьч адам жыйылып, шыбышлап сёйлеген затны Пайхаммар огъар айтгъан, Мадинагъа гелген заманда къую къазып огъар: «Гьей Абу Суфьян, таман, сагъа эс тапма заман болмадымы? Сен де, ёлдашынг да Каабада шулай-шулай сёйлеп, шулай-шулай болуп», — деп бар затны айтгъан заманда, шу ерде иман шагьадат салгъан дей. «Ону сагъа етишдирмеге бирев де болмай эди, бир Аллагь етишдирсе тюгюл эсе», — деп. О саялы гьали бир гезик сёйлеме къоркъа. «Бир зат айтсам, Пайхаммаргъа етишежек. Мен бир зат да айтмайман», — деген. Бу да абурлу адам эди чи дагъы. Бу да юреги гётермейдир болса да, гётермесе де, авзумну сёйлетмеймен деген. Гьали Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дагъы дюньядан гетген заманы, Билал асгьабаны дюньядан гетген сонг Пайхаммар нечик болгъан? Намазны вакътиси болгъан, Билал асгьаба радияллагьу ангьу намаз чакъырма тургъан. А Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьазир, гьали Пайхаммар гебинленип, бизин йимик гебинленмеген да, оьзюню опуракълары булан гёмюлген. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шо вакъти намаз болгъан. Билал асгьаба чыгъып намаз чакъырмагъа, «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» деп иман шагьадат салгъан заманда, тили тамагъына тыгъылып, тавушу да бегип болмагъан, йылавлар гелип, гьали болгъунча Пайхаммар бар эди, гьали бугюн намаз чакъырагъанда Пайхаммар ёкъ. Шогъар къыйналып болмагъан. Онда Билал асгьаба йылагъан заманда бары да бусурманлар йылады деп айта. Бек къычырып. Сонг шо кюйде Билал асгьаба уьч гюн намаз чакъырды дей, уьч гюн. Гьар гезик «أشهد أن محمدا رسول الله» деген калимагъа етишген заманда оьзю де йылай эди ва бары да асгьабаланы да, гьатта къатынланы да, къызланы да йылата эди. Дагъы сонг тиледи Абубакар асгьабагъа, гьали халифа болду чу дагъы бусурманланы. «Къой мени, геч менден, мен намаз чакъырып болмайман», — деп айтды. Артына чыгъып болмагъан сонг намаз болмай чы дагъы чакъырмакъ. Шолай Абубакар асгьаба муну гертиден де намаз чакъырып болмайгъанын гёрген заманда, бугъар къойду, гечди деп айта. Гьали башгъа адам намаз чакъырагъан болду. Сонг Билал асгьаба изну тиледи Абубакардан Мадинадан гетмеге. Шу Пайхаммар, бар зат Пайхаммарны гёз алдына гелтире. Къайда барса да, даим къыйналып, ичи кююп, бишип, йылап тура Билал асгьаба. Болмайгъанлыгъындан къайда гетген, ял болма гетмеген, башгъа ерлеге, къазаватлагъа, Аллагь учун динни яймагъа, Шамгъа, Палестинге, о якълагъа гетген. Дагъы Абубакар асгьаба изну берме сюймеген бугъар. «Мен сагъа борч этемен, къал», — дей болгъан. «Мадинадан гетме, намаз чакъырмасанг да». Энди шо сюе, Билал асгьабаны гетгенин сюймей, арасында уьйренген, «Къал», — дей болгъан. О заман Билал айтгъан: «Гьей Абубакар, — дей, муъминлени башы, — إن كنت اشتريتني, эгер сен мени, — деген, — сагъа сатып алгъан бусанг, — деген, — сагъа деп алгъан бусанг, къул этип, Мени къой деген, сени янынгда турайым деген. Амма сен мени сатып алып, Аллагь учун азат этген бусанг деген. Къара, о азат этген чи Билал алгъанда да. Этсе де, ола сени ихтиярынг ёкъ деп айтмай. Нечик де гьюрмат. Сен сатып алгъансан, сагъа деп алгъан бусанг, къул тюгюл буса да сагъа къалайым дей. Амма Аллагь учун буса, сен мени къой, мени енгил къой деп айта. Мен шундан гетме сюемен деген. Аллагь учун азат этген бусанг, Аллагьгъа къой, Аллагьны динин яймакъ учун мен гетейим деген. О заман Абубакар асгьаба айтгъан: «والله ما اشتريتك إلا لله». Аллагь гьакъ учун, мен сени Аллагь учун тюгюл эсе алмадым деген. «وما أعتقتك إلا في سبيله». Аллагьны ёлунда тюгюл эсе мен сени азат этмедим деген. О заман Билал асгьаба айтгъан: «إني لا أؤذن لأحد». Дагъы мен намаз чакъырмайман биревге де, بعد رسول الله, Аллагьны элчисинден сонг, саллаллагьу алайгьи ва саллам, деп айтды. Тек намаз чакъыргъан о. Ону чакъыргъан гезиклерине гьали, иншааллагь, гелербиз. О заман Абубакар айтгъан: «Чакъырмаймысан?» Къара дагъы. Яни бусурманланы халифасы, бусурманланы башчысы тилегенде чакъырмагъан сонг, уже ким тилежек гьали огъар намаз чакъыр деп? Мадинадан гетген биринчи аскери булан бусурманланы Дария деп бар. Дамаск, шу Сирияда, биз оьзюбюз барма да баргъанбыз. Дария деген юрт. Шонда яшагъан шо Билал асгьаба, Дамаскда, Димишкъ. Болса да, Дарияда болса да, шунча арив намаз чакъырагъан адам Дамаскда, Сирияда намаз чакъырмай тургъан. Айтды чы, намаз чакъырмажакъман биревге деп. Бир гюн Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, гелген Шамгъа. Бу Палестин, Байтул Макъдис бар чы, ондагъы затгъа къазават этмеге оьзю геле Умар асгьаба. Неге, о межит сыйлы. Шонда Билалгъа ёлукъгъан кёп замандан сонг. Умар асгьаба бек сагъынгъан болгъан Билалгъа. Абубакар асгьаба уже дюньядан гетген. حتى إنه كان إذا ذكر الصديق أمامه يقول. Дагъы биз айтдыкъ Умар асгьабаны сёзюн. Абубакар бизин уллубуз, бийибиз, бизин бийибизни азат этген шу Билалгъа бий дей болгъан. وهناك, шонда асгьабалар, баягъы Умар асгьаба да бар ерде, Дамаскдагъы, Сириядагъы адамлар сагъынгъан чы ону намаз чакъырагъан кююне. Гьали Умар асгьаба да гелгенде, Умар асгьабаны айтдырып, ону намаз чакъыртма сюе. Нечик де Умар асгьаба тилеген заманда, гёремисиз гьали, сёзюнден къайтма ярайгъан ерлер де бар экен, яхшы затгъа. Гьали Абубакаргъа айтгъан эди, дагъы чакъырмайман. Гьали Умар асгьаба тилегенде чакъырды бу Дарияда, Шамда. Намаз чакъыргъан заманда Умар асгьаба йылады деп айта. Сакъалы сув болуп акъгъынчагъа, неге, ону намаз чакъырмакълыгъы булан байлавлу пайхаммарны яшаву, пайхаммарны барлыгъы. Ва бары да асгьабалар да йылады деп айта. Шо Мадинадагъы заманлары эсине гелип. Шо кюйде Билал асгьаба Шамда къалды деп айта, оьзюгер оьлюм гелгинчеге. Гьали оьзюню къабуру да Шамда деп айта, Сирияда. Оьлюм аврув гелген заманда къатыны йылай болгъан. Ва гьазана, о, мен неге пашманлыкъ бугюн, гьали Билалдан айрыламан деп. Гьар къатынындан шолай тавушну эшитген заманда бу гёзлерин ачып айта болгъан, жавап бере болгъан, огъар айта туруп: «Ва фарагьа, не уллу магъа бугюн шатлыкъ, шатлыкъ гюн», — деп айта болгъан. Оьлеген гюнюн ахырынчы нафсларында да, тынывларында айтды деп айта: «غدا نلقى الأحبة محمدا وصحبه». Тангала ёлугъабыз бизин аявлу досларыбызгъа, Мугьаммадгъа ва ону асгьабаларына деп айтды. Шо сёзню такрарлай туруп, «غدا نلقى الأحبة محمدا وصحبه» деп, шолай такрар эте туруп, жан берди деп айта Билал асгьаба, радияллагьу ангьу. Шо кюйде Абубакар асгьаба айта, радияллагьу ангьу: «Асгьабалар Аллагь учун, дин саялы къыйналмакъны гьеч къыйын гёрмей эди», — деп айта. Абу Дужанат деген асгьаба пайхаммаргъа окъ атагъан заманда бир давда оьзюню къаркъарасы булан ябып къойгъан болгъан. Абубакар айта, шону къаркъарасы деп айта, аркъасы. Гьали пайхаммаргъа урагъан окъгъа къарагъыз. Кирпини нечик бола тегенек ери? Шончакъы окъ бар эди деп айта аркъасында. Пайхаммарны оьлтюрме сюегенлер аз болгъанмы? Шолай пайхаммарны якълай эди деп айта асгьабалар, радияллагьу ангьу. Гьали гелейик, Билал асгьаба янгыдан Мадинагъа гелип намаз чакъыргъанына. Гьали 10 йыллар гетди. Палестин деген затда, Палестин 10 йыллар намаз чакъырып тургъан. О якъда Палестинде. Буйрукъ болуп. Сонг бир гюн тюшюнде гёре Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьзю оьлгюнчеге шо бир нече ай алда. «ما هذه الجفوة يا بلال؟» Недир бу къургъакълыкъ, гьей Билал, сендеги деген. Нечик зияратгъа сама энни гелмей боласан деп. Шону эшитгенде Билал асгьаба эртен тез шу тюшюнден сонг, гече буса эртен болгъунча къарамай, ёл чыкъгъан деп айта Пайхаммаргъа зияратгъа. Барыв-барыв булан Пайхаммарны къабурун да къучакълагъан деп айта. Гьали къабурланы къучакъламагъа ярамай билалгъан заманда. Тюгюл, биласиз, ярамай деп. Тек шо оьзюнден ихтиярсыз болагъан гьашыкълыкъ бар чы, сююв. Шолай зат гелген заманда адамгъа ярай, ярамай деген зат тая къала. Неге? Ол ихтияр ёкъ. Болмай шо къабурну къучакълагъан деп айта. Онда намаз чакъырма тилеген гьариси, намаз чакъыр бизге деп. Жавап бермеген, чакъырмайман деген. Сонг Пайхаммарны, Али асгьабаны Гьасан, Гьусейин, гиччи уланлары гелип, олар къучакълап, оланы ийислей туруп, Билал асгьаба радияллагьу ангьу, олар тилеген: «Аллагьны хатири учун бизге намаз чакъыр», — деп. О заман шолагъа, Пайхаммарны яшларына жавап берме болмай, минип намаз чакъыргъан деп айта. Шонда къайтып намаз чакъырагъан заманда «أشهد أن محمدا رسول الله» деген ерге етишген заманда, къайтып шо йылавлары гелип, тили тамагъына тыгъылып, «Валлагьи, — деп айта, — Мадинада орамгъа чыкъмагъан адам къалмады», — деп айта. Къызлар, гьатта уьйден чыкъмайгъан жагьил къызлар, къатынлар, асгьабалар, орамлар толу къалды деп айта. Пайхаммар янгыдан гелип алгъанмы экен деп. Шо гюн Мадинада йылав болду деп айта. Шо Пайхаммар 10 йыл алда оьлгенде нечик гючлю йылав болгъан эди. Мадина шагьар чайкъалагъан кюйде, шо Билал асгьаба намаз чакъыргъанда, нечик баракатлы намаз чакъырмакълыгъы болма герек муну, шо кюйде адамлагъа асар этмек учун, шолай гючлю йылав болду деп айта Мадинада къайтып деп айта. Мадинада шолай гючлю йылав уьч керен болду. Гьали экиси, сонг бирдагъы бириси, шо межитни Пайхаммарны эркин этип уллу этеген заманда, гьали шо Пайхаммарны гёмюлген ери, Айшатны уьйлери, къатынларыны уьйлерин, шолар узакъ заман къалгъан. Шоланы бузгъан. Шоланы бузагъанын гёрген заманда, гьали ахырынчы асар, ахырынчы след Пайхаммардан гёрюнеген гьали шо эди. Шону бузагъан заманда шончагъа да халкъ къайтарып йылады деп айта. Сюймей эди Пайхаммардан къалгъан затгъа тиегенни, асарына. Шонда да шолай бек йылав болду деп айта. О саялы уллу валилерден, алимлерден эшитемен, шону бузмай къойгъан буса, нечик де межитни уллу этсе де, шо ерни межит арагъа алып къоюп къойгъан буса, кёп яхшы болур эди умматгъа, шо Пайхаммарны яшавун, уьюн гёрюп турмагъа деп айта. Анас бин Малик радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадинагъа гелген заманда, Мадинада бары да зат ярыкъ берди, нурланды деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген заманда, Мадинада бары да зат ва дюньядагъы къарангы болду ва зулму болду деп айта. Шулай Билал асгьабаны хабары радияллагьу ангьу. Аллагьу Таала, я Аллагь, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Билалгъа айта болгъан: «أرحنا بها يا بلال». Гьей Билал, намаз чакъырып, намаз къылып, бизин ял эт дей болгъан. Гьатта оьзю Пайхаммар да шону булан ял бола болгъан деп айта. Гьали биз дагъы бир, сизге бир эшитмеген затны айтайым. Гьали биз эшитебиз чи, Билал асгьабаны тавушу бек арив болгъан деп. Лап да бек арив тавушу кимники болгъан билемисиз? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламныки болгъан. Пайхаммар охуй буса Къуран, асгьабалар я токътамай буса эди шу деп айта эди. Неге тюгюл эсе, лап таза кюйде оьзюгер гелген Къуран. Ондан сонг асгьабаларныки де. Шулай, къардашларым, биз шу хабардан алма тарыкъ маъналар, гёресен, Билал асгьаба алдагъылар булан болма сюйдю. Гьар бир затда, тухумну ичинде, масала, хижап гийген къатынланы арасында сен къызынг биринчиси болсун, сени къатынынг биринчиси болсун. Сакъал къоймакъ сюннет буса, ёкъму бирев де къоягъан сакъал? Сен биринчи бол шо сюннетни юрютеген. Къара, неге биз, къара, биринчиси эди, биринчиси эди дейбиз, тюгюлмю, башдагъылар. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала Къуранда да айта: башдагъылар артдагъылар йимик тюгюл деп айта. Къачан да, гьар затда, межитни башлап къурагъанлар да, гьар яхшы затгъа башлап къуршагъанлар, коммунистлерден сонг ислам динни башлап яйгъанлар да, гьали яягъанлар да бир йимик тюгюл чю. О вакъти, асгьабаланы вакътинде динни яягъанлар, кёп къыйынлыкъ гёре эди. Ислам динни оьзлер, олар оьзлени чархлары булан ислам динни гётерди олар. Гьали буса, гьали динге чакъырагъан адам яда бусурман болуп яхшы болгъан адам, ону ислам дин оьзюню гётере, оьзю абурлу бола бирден-бир, тюгюлмю? Ислам дин итак да гётерилген гьали. Она, ону аралыгъы кёкде ер чакъы да бар. Шулай, мени тавушум да, шуну тавушу шулай аралыгъы бар. Нечик де, иншааллагь, аста-астаракъ гелир, бугъар тапмадыкъ биз. Арив ярайгъанын, иншааллагь, болажакъ. Bluetooth device is ready to pair. Шо атын салават салыгъыз дей пайхаммаргъа, английскийче айта оьзю. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Гьали сизге бирдагъы бир хабар айтайым, айтмайым, къояйым бирче. Энни нечик алгъа чыкъма сюе болгъан асгьабалар. Гьали бир-бир адамлар гьали насигьат эте буса, гьали шу мени насигьат этме башласа, гьали мени ватсапдан группаларым бар. Айталар бир эди. Я оьзюнден къайры охугъанлар ёкъму, уллу группалар этип айланмаса ватсапдан? Я мен динни яймакъ учун ойлашгъанман шону, алгьамдулиллагь, алгъа бара, Аллагьгъа шюкюр. А сен эт, сен бирисилер де. Ислам динде «والسابقون السابقون أولئك المقربون» деген. Ким алгъа чыкъма къараса, ай, динни яймакъ учун. Оьзю учун тюгюл, оьзю учун буса ерге гирсин. Аллагьу Таала эс тапдырсын, тюзлесин оьзю учун этегенлени. О талайсыз адамдыр. Амма Аллагь учун эте бусанг, алгъа чыкъмакъ макъталгъан гьар заманда да, гьар ишде. Шу дюньяны ишлеринден нечик артда къалма сюймейсен. Сен ахыратны ишлерине алгъа барма къара. Сени юрегингни сен билесен, Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, гьар бусурман адамгъа. Али асгьабаны хабарын хабарлайман сизге, бир артында бу. Бугъар маъна табатын къыйыша, шу Билал асгьаба биринчи адам болгъан Аллагь учун къоркъмай къычыргъан адам. Аллагь учун енгиллик бар буса да, динни гёрсетмек учун «Агьадун агьад» деп чыдагъан адам. Гьали къара Али асгьабагъа. Капирлени арасында Амру бин Вуд деген бир гючлю, гючлю адам болгъан, бир ябушагъан. Бир къазаватда къычыргъан бу: «Мен жагьаннамгъа сагъынгъанман», — деген. «Бармы сизин арагъызда, гьей бусурманлар, женнетге сагъынгъан адам?» — деген. О заман алгъасап Али асгьаба жагьил яш, гиччи, лап гиччи, бусурманлар арасында гиччиси. Алгъасап бу чыкъгъан бетин де ябып. Неге бетин япгъан? Бу Амру бин Вуд деген гючлю гиши Абу Талип, Али асгьабаны атасыны къурдашы болгъан. Баягъы гьали мени таныса, ябушмас деп эсине гелген. Гертиден де о айтгъан, о гючлю гиши, Амру бин Вуд: «Сен кимсен? Бетинг ач», — деген. «Мен бетин ачмайгъан адамгъа ябушмайман». Ай, тийишлими оьзюне чыкъмагъа, тюгюлмю? Йигит адамгъа позор. О заман Али асгьаба ачгъан бетин. Бетин ачгъан заман: «Гьей, къайт, яш, — деген. — Сенден къайры дагъы гиччи адам ёкъму шунда чыгъып ябушма?» — деген. Сонг да деген: «Мен сени атангны юрегин алып турма сюймеймен, — деген, — сени оьлтюрюп», — деген. Али асгьаба айтгъан: «Валлагьи, мен сюемен сени атангны юрегин алып турма, — деген, — сени оьлтюрюп», — деген. Сонг, гьасили, экиси де сёйлей-сёйлей туруп, Али асгьаба къайтмайгъанын билген заманда: «Яхшы, алайса ябушайыкъ», — деген. Али асгьаба сонг айтгъан: «Ябушайыкъ буса, мени уьч условиям бар, — деген. — Сен иман шагьадат сал гьали, — деген, — сюемисен, — деген. — Бусурман бол, ябушмай къояман сени булан», — деген. «О чу болмас», — деген. Жагьаннамгъа бараман деп чыкъгъан чы. Сонг айтгъан. Экинчиси айтгъан: «Сен атгъа минип ябуш, — деген. — А мен ерден ябушаман», — деген. Атгъа минген адамгъа рагьат бола чы. «Вагь, неге олай?» — деген. «Сен яш, гьали магъа лап мысгъыллайгъан кюй бола чы. Атгъа минген адамгъа рагьат ябушмагъа». «Неге олай?» — деген. «Мен сюемен, — деген, — шу халкъ, асгер гёргенни, пайхаммарны асгьабаларыны арасында шулай къоччакъ уланлар бар экенни гёргенни сюемен», — деген. Ерден туруп ябушагъан. Уьчюнчюсю де айтгъан: «Шу мен салгъан условияланы къайсы буса да бирин сайламасанг, ябушмайман», — деген. Шу кюйде рази бол деген айтагъан затгъа. Дагъы артгъа багъып къайтмакъ ёкъ. Гертиден де рази болгъан, чыкъгъан ябушмагъа. Асгьабалар айта, чанг болуп гетди дей, арекде не болду буса билмей дей, аз замандан дей, башын гесип алып гелди дей Али асгьаба. Лап гючлю адам дей. Озокъда, Али асгьаба ябуша болгъан, гючлю адам болгъан. Олай гючлю адам, Аллагьу Таала гюч берсе, шо адам гючлю бола. Шо Али асгьаба оьлтюрген шо адамны. Мисали, Умар асгьаба радияллагьу ангьу айта болгъан: «عجبت لعجز المؤمن». Мен ажайып боламан, муъмин адам неге осал бола деген. Нечик капир адам къаст эте дей болгъан. Гьали къара, интернетлерден капирлер нечакъы яман затны яйып тура. Биринден бири яман затны ватсапдан да, интернет, инстаграмдан да. Неге сен, бусурман адам, оланы къоллап, олардан гючлю болма къарамайсан. Муна шо мен айтагъан зат башында. Аллагьу Таала, я Аллагь, барыбызгъа да тавфикъ берсин, я Аллагь. Дагъы, иншааллагь, муну эсгерген йимик, Шам шагьарда шо питналар болуп турагъан, Аллагьу Таала питналаны токътатсын, я Аллагь.